Nxeddem les épices. Nesɛa les épices. Wa yeqqaren-as tiẓrin. Zɛiṭra s taɛrabt. Voilà. Nesɛa zenǧabil, nesɛa lkurkuma. Nesɛa ifelfel azeggaɣ, Allah ibarek. Xaṭi, wa Lmerruk. Lɛali. Bon, nesɛa leɛcab daɣen. Bon, la camomille, lɛali i stress, lɛali i lkulun, lɛali i tteqlaq. Nesɛa les graines de chia, les graines de chia, بذور الشيا. Teččur mliḥ d oméga 3, tettɛawan lɛebd mliḥ ad ixdem, win yebɣa ad ixdem régime. Voilà. Bon, nesɛa lɛali i constipation. Wa graines de crisson, حب الرشاد, s teqbaylit lḥerf. Isem-is? Lḥerf. Win yeččan lḥerf, ɣas ad iɣli deg lǧerf. Voilà. Win yeččan lḥerf, ɣas ad iɣli deg lǧerf. Voilà. Yettṣḥiḥ mliḥ, ɣas yesɛa bzaf lkalsyum, yeččur mliḥ bil-kalsyum. Yesɛa graines de lin, wa yexdem s ucebbub, xedmen en même temps, lɛali mliḥ i lḥelba, lɛali mliḥ i lkulun, lɛali lqaṭun isem-is. Tay lbecna, s ṭṭaqa en même temps daɣen lɛali mliḥ i yiɣsan. Wa luban ذكر, tay lḥebba ssewda. Tagi lḥebba ssewda? Voilà. Wa l'akibi. Wa di ṭṭaqet-nni, kili s ṭṭaqet mliḥ. Wa imti zumba. Ɛalk ṣṣanawbar, akken i qqaren. Tay lxuzama, la lavande. Tay lmirimiya. La lkarkadya, lɛali la tension. Voilà. Tay lmuringa, lɛali mliḥ i lɛebd yesɛan diabète. Voilà, c'est un régulateur diabète. Voilà, maïs. C'est des compléments alimentaires. Voilà, lɛali yesɛan prostate, lɛebd yesɛan lxelɛa, lɛebd yesɛan ixuṣṣ la mémoire. C'est des compléments alimentaires daɣen, ad ixdem régime. Voilà. Des complémentaires i lɛebd yesɛan l'appétit, ikel. Oui, chez les huiles essentielles, chez les shampoings. Voilà, il a t-shirt, شعري، شعري. هذه les savons، savon ikel. Voilà. عندها الحوايج اللي traditionnelles. Voilà. Voilà. ساعة كي 120 000. 200 000. Oui, le bois أزمور.